Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Und Herr Jesus, ich danke dir, dass du da bist. Jésus, je te remercie que tu es là, Dass du da bist heute. que toi tu es là aujourd'hui, Es geht um dich. car il s'agit de toi. Es ist gut, in deiner Gegenwart zu stehen. C'est bon d'être dans ta présence. Danke, dass du da bist. Merci que tu es là. Und danke für jeder, wie heute Abend da ist. Et merci pour chacun d'entre eux, des personnes qui sont là, présents ici. Also sich geliebt und wohlfühlen. Chacun doit se sentir aimé et se sentir à l'aise. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Ich weiß nicht, wie es euch geht, Je ne sais pas comment c'est chez vous, aber ich habe so den Eindruck, wir sind im richtigen Platz, am richtigen Moment, im richtigen Wille Gottes. mais j'ai l'impression qu'on est vraiment au bon endroit, au bon moment, dans le plan de Dieu. Armin, kannst du ein bisschen den Hall bei ihr rausmachen noch? Bei ihr rausmachen. Du kannst alles, Armin. Also wir haben so viel ausgegeben für dich. Und ich möchte mal sagen, warum ich da bin. J'aimerais vous dire pourquoi je suis là. In der letzten Zeit, Dans les derniers temps, jedes Mal, wie ich Gott frage, à chaque fois que je demandais Dieu, was ist jetzt dran? maintenant c'est le temps de quoi maintenant? Weißt du, ich bin kein Programmmensch Tu sais, moi je ne suis pas une personne de programme. und ich liebe nicht die Programme. Et moi j'aime pas les programmes. Ich möchte immer das Programm Gottes haben. Moi j'aimerais toujours avoir le programme de Dieu. Und jedes Mal, wie ich Gott frage, Et à chaque fois que je demande Dieu, was ist denn jetzt dran? et c'est quoi maintenant le thème? Il s'agit de quoi? Und dann empfange ich immer, Piero, ruf meine Kinder zum Gebet. Alors la réponse qui me vient, c'est toujours Pierrot, appelle mes enfants à la prière. Ruf meine Kinder zum Gebet. Appelle mes enfants pour la prière. Es ist eine Zeit, wo Beter aufstehen. C'est un temps où les intercesseurs se lèvent. Und das ist der Grund, warum ich hier bin. Et ça, c'est la raison pourquoi je suis là. Ich war schon vor 2 Monaten hier in Djerba Il y a déjà 2 mois, j'étais ici à Djerba. und ich habe so, wie Gott mich gerufen hat, herzugehen. Dieu m'avait déjà appelé à venir ici. Und ich sagte, Gott, ist Djerba der gute Platz? Et je disais, Dieu, est-ce que Djerba, c'est le bon endroit? Corona, Avec Corona, die ganzen Probleme. tous les problèmes. Und der Herr hat gesagt, ja, Et le Seigneur a dit oui. Mai, En mai, komm her, venez, es wird leicht sein. ça va être facile. Und das ist der Grund, warum wir da sind, Et ça, c'est la raison pourquoi nous sommes là. weil es ist die Zeit, wo Gott Beter ruft. Parce que c'est le temps où Dieu appelle des intercesseurs. Und wie eine Armee wie aufsteht Comme une armée qui se lève und die Pläne Gottes erfüllt. pour réaliser les plans de Dieu. Das ist so für mich, Ça, c'est comme ça pour moi, in den Plan Gottes de reingehen. rentrer dans le plan de Dieu. Ich bin jetzt schon 3 Tage hier Moi, je suis là depuis 3 jours déjà. und ich habe mich so immer diese Frage gestellt, Et je me posais toujours la question, was ist denn jetzt dran? maintenant, c'est quoi le thème? Und die ganzen 3 Tage Et les 3 derniers jours, hat Gott mir immer eine Antwort gegeben. Dieu me donnait toujours une réponse. Entspann dich, Détends-toi, entspann dich. détends-toi. Aber ein bisschen könntest du mir noch etwas erzählen. Mais tu pourrais donc me dire un peu quelque chose. Und immer wieder dieses entspann dich. Mais non, mais il me répond toujours, détends-toi. Zum richtigen Moment. Au bon moment, Und dann gab mir nur ein Wort. mais il m'a donné une parole, Ein kurzes Bild, une petite image was mir vor Jahren gegeben hat. qu'il m'avait donnée il y a déjà des années. Und ich werde darüber anfangen. Et je vais commencer avec ça. Ich war in Österreich Donc j'étais en Autriche, und habe so eine ganze Woche Camp gemacht. donc j'avais comme ça fait un camp, Und wir hatten richtige Erweckungswoche. et on avait une semaine de réveil, Wir hatten so eine Scheune, et on avait comme ça une ferme, Grange.
une grange, und wir haben darin Gottesdienst gemacht. et on avait fait un culte là-dedans. Und es war eine richtige tolle Woche mit Freude, mit Begeisterung. Et c'était vraiment une belle semaine avec beaucoup de joie, d'enthousiasme. Und dann habe ich kurz vorher gebetet, Et j'ai prié avant über was ich predigen soll. de qu'est-ce que je dois prêcher. Und ich hatte nur ein Bild vor mir. Mais j'avais une image devant Und ich moi. konnte nichts damit anfangen. Je ne savais pas quoi faire avec. Ich habe einen Handschuh gesehen. Je voyais un gant. Und manchmal hat man so seltsame Bilder. Et parfois, on a comme ça des images un peu bizarres. Und da probiert man es wegzumachen. Et on essaie de l'enlever. Wegzumachen. De l'enlever. Aber es kam immer wieder. Mais ça revenait à chaque fois. Ein großer Handschuh. Un grand gant. Ein alter Handschuh. Un vieux gant. Und ich sagte, Gott, ich kann nicht über Handschuh predigen. Et je disais, mais Dieu, moi, je ne peux pas prêcher d'un gant. Und ich spürte, wie Gott sagt, Mais je sentais que Dieu disait, Und ich si. habe gesagt, es gibt keine Bibelverse über Handschuhe. Et je disais, mais il n'y a pas de verset biblique avec un vieux gant. Ihr könnt durch die ganze Bibel gehen. Vous pouvez lire toute la Bible. Es gibt nichts mit Handschuh. Il n'y a rien avec un gant. Und der Herr hat nichts bei mir gesagt. Et le Seigneur ne m'a rien dit de plus. Na, geh hinter Gottesdienst, Et alors, je suis allée dans la salle de culte. geh nach vorne, Je vais devant. predige. Donc, je prêche. Und ich gehe nach vorne auf die Bühne hoch. Et donc, je vais devant l'avant sur la scène, en haut. Und was sehe ich nicht liegen? Ein großer, alter, roter Handschuh. Et qu'est-ce que je vois pas qui traînait là? C'est un grand, vieux gant. Ganz verlöchert. Plein de trous dedans. Ich weiß heute noch nicht, warum er da war. Et je sais toujours pas aujourd'hui pourquoi il était là. Und der Herr hat gesagt, heb ihn auf. Et le Seigneur me dit, prends-le. Und ich habe diese Handschuhe aufgehoben. Donc, j'ai pris ce gant. Und er sagte, predige darüber. Et elle dit, prêche sur ce gant. Ja, was soll ich über einen Handschuh predigen? Mais qu'est-ce que je dois prêcher avec ce gant? Der Herr sagt, fang an. Le Seigneur me dit, commence. Und ich habe angefangen. Et j'ai commencé. Und der Herr sagt, Pierrot, der Handschuh bist du. Et il dit, Pierrot, le gant, c'est toi. Guck ihn mal an. Regarde-le. Das war nicht Pierre Cardin. C'était pas du Pierre Cardin. Das war auch nicht Boss. C'est pas non plus du Das Boss. war ein alter, roter Arbeitshandschuh mit Löcher. C'était un vieux gant pour faire du travaux manuels rouge avec des trous. Und ich verstand die Botschaft. Et j'ai compris le message. Der Herr hat gesagt, schau mal, du bist wie ein alter Handschuh. Et le Seigneur me disait, tu es comme un vieux gant, Ist nichts. c'est rien. Aber wenn ich meine Hand reinmache, Mais quand je mets ma main dedans, dann ist es anders. alors c'est autrement. Und ich wusste, Et je savais, Gott kann seine Hand in mich oder in dich hineinmachen. Dieu peut mettre sa main en moi ou en toi dedans. Ich habe diesen Abend gepredigt, Et ce soir-là, j'ai prêché 40 Minuten über diese Handschuhe. 40 minutes avec ce thème du gant. Gott kann seine Hand in den Mensch reinmachen. Dieu peut mettre sa main dans une personne. Und weißt du, stell dir mal vor, du bist heute Abend hier Et imagine maintenant, toi, tu es ici und du bist schwer krank et tu es vraiment malade. und du hast Krebs. Tu as le cancer Und Jesus würde hier reinkommen et Jésus rentrerait là. und hätte so alte Handschuhe an Et il a comme ça un vieux gant. und würde sagen, ich bete für dich. Et il dit, je veux prier pour toi. Würdest du sagen, Jesus, das geht nicht. Est-ce que tu dirais, Jésus, ça va pas ça? Zieh der Handschuh aus. Enlève ce gant. Oder würdest du sagen, ist okay, mach. Ou tu dis, ok, fais-le. Weißt du, Gott kann Menschen gebrauchen, Tu sais, Dieu peut utiliser les personnes. die sind nicht perfekt. Ils sont pas parfaits. Du bist nicht perfekt. Toi, tu n'es pas parfait. Ich bin nicht perfekt. Moi, je ne suis pas parfait. Aber wenn Gott seine Hand reinmacht, Mais quand Dieu met sa main dedans, dann wirkt es. alors ça agit. Und diese Predigt hat mich total berührt. Et cette prédication m'avait vraiment touchée. Und ich habe es auf den Moment nicht verstanden, wie Gott mir vorgestern dieses Bild gegeben hat. Et avant-hier, j'ai pas vraiment compris quand Dieu m'avait donné cette image. Weil ich mal die Frage gestellt habe. Parce que je me posais la question. Vielleicht habt ihr diese Frage euch auch gestellt. Peut-être que vous aussi, vous vous êtes posé cette question. Was ist ein Fürbitter? Qu'est-ce que c'est un intercesseur? Wir sind da, zu beten. Nous sommes ici pour prier. Und ich habe noch die Frage gestellt die Woche. Et je me suis posé la question cette semaine. Wie macht man das? Comment est-ce qu'on fait ça? Ich habe nicht viel Ahnung. Moi, j'ai pas beaucoup de notions. Wie tut man für ein Land beten? Comment est-ce qu'on prie pour un pays? Wie tut man Leute ermutigen zum Beten? Comment est-ce qu'on encourage les gens à prier? Und die meisten von euch Et la majorité d'entre vous, haben Predigten gehört, vous avez entendu des prédications, Bücher gelesen vous avez lu des livres über Fürbitte. sur l'intercession. Und viele haben Erfahrungen schon. Beaucoup ont déjà des expériences dans ce domaine. Und er hat mir das Bild gegeben. Et il m'a donné cette image. Und der Herr sprach zu mir, Et le Seigneur m'a parlé. Piero,
sagte Leute, Pierrot dit aux gens, du musst gar nichts wissen. il faut que tu ne saches rien du tout. Du musst gar nichts können. Tu n'as pas besoin de faire quoi que ce soit. Du musst dich zum Herrn geben wie ein alter Handschuh. Il faut que tu ailles chez le Seigneur comme un vieux gant. Und er möchte seine Hand in dich hineinlegen. Et lui voudrait mettre sa main en toi dedans. Vielleicht bist du da Peut-être que tu es là, und du hast keine gute Woche gehabt. tu n'as pas eu une belle semaine dernière. Du hast kein gutes Leben die letzte Zeit gehabt. Ces derniers temps, ta vie n'était pas très belle, Du bist nicht erfolgreich gewesen. tu n'avais pas beaucoup de succès Und du hast dir die Frage gestellt, et tu te posais la question, was machst du dann hier überhaupt? qu'est-ce que tu fais en fait ici? Vielleicht hat der Ankläger der Brüder das auch gesagt. Peut-être que l'accusateur des frères te l'a aussi dit. Was willst denn du machen? Qu'est-ce que toi tu veux donc faire Was ici? willst denn du können? Qu'est-ce que toi tu veux donc pouvoir faire ici? Weißt du, du kannst warten, bis der Herr seine Hand in dich hineinlegt. Tu sais, tu peux attendre que le Seigneur mette sa main en toi dedans. Aber der Herr hat zu mir gesagt, Mais le Seigneur m'a dit, wir müssen auf diesen Punkt kommen, il faut qu'on arrive au point dass wir uns fühlen wie ein alter Handschuh. que nous nous sentons comme un vieux gant. Dass wir unseres Wissen, Notre savoir, unseres Können, ce qu'on sait faire, unsere Erfahrung, notre expérience, die Bücher, die wir gelesen tous les haben, livres que nous avons lus, unsere Theologie, notre théologie, das muss rausmachen. qu'on enlève ça. Dass wir sagen, wir haben nichts, Qu'on dise, nous n'avons rien, wir können nichts, nous ne savons rien faire, wir haben keine Ahnung. on n'a aucune notion. Und wir fühlen uns vielleicht wie so alter Handschuh. Nous nous sentons comme ce vieux gant. Aber Herr, Mais lui, wir haben diese Glauben, on a cette foi, diese Hoffnung, cette espérance, dass du deine Hand in uns reinmachst. que toi, Seigneur, tu mettes ta main en nous. Ich weiß nicht, wer der schwächste Christ von euch ist heute. Je ne sais pas qui est le chrétien le plus faible aujourd'hui. Du ici. musst die Hand nicht Il hochmachen. ne faut pas lever ta main aujourd'hui. Vielleicht gibt es viele, die die Hand hochmachen möchten. Peut-être qu'il y en a beaucoup qui voudraient lever la main. Aber vielleicht bist du gerade so jemand. Mais peut-être que tu es aujourd'hui quelqu'un, Du bist total am Boden. tu es complètement au sol par terre, Du bist totaler Versager. tu as complètement eu des échecs. Und plötzlich würde ich das Mikro geben Et je te donnerai le micro maintenant. und du sagst, ich kann gar nicht beten. Et tu dis, je peux même pas prier. Und plötzlich macht Gott seine Hand in dich hinein. Et tout d'un coup, Dieu met sa main en toi. Und du tust vielleicht nur einen Satz sagen. Et tu dis seulement une phrase. Und dieser Satz Et cette phrase wird eine wahnsinnige Kraft bekommen. a une puissance énorme. Könnt ihr das glauben? Vous pouvez croire cela. Dieses Wort Ces paroles hat mich total ermutigt. m'ont encouragé. Und ich möchte sagen, ich habe kein Problem damit. Et je peux dire, moi, j'ai pas un problème avec ça. Und ich weiß, was es ist, wie es sich fühle wie ein alter Handschuh. Et moi, je sais vraiment comment c'est quand on se sent comme un vieux gant. Weißt du, wenn du so alte Handschuhe hast, Et tu sais, si toi, tu as comme ça un vieux gant, hast du vielleicht Gartenarbeit gemacht. peut-être que tu as fait travailler dans le jardin avec. Und du tust vielleicht Unkraut rupfen, wie so Stachel hat. Peut-être que tu arraches des mauvaises herbes qui ont des épines. Und du freust dich über diese Handschuhe. Et tu te réjouis vraiment de ce vieux gant. Und wenn du fertig bist, Et quand tu as fini, dann gehst du zu Hause alors à la maison, und du machst dir diese Handschuhe in die schönste Vitrine hinein. et tu prends ce gant et tu mets ce gant dans une super belle vitrine à la maison. Machst du das? Est-ce que tu fais cela à la maison? Du gehst in die Garage, Non, tu vas dans ton garage, in den Keller, dans la cave, eine alte Schublade machst ihn tu rein. mets dans un tiroir tout au fond et tu le mets dedans. Und du sagst nicht mal Dankeschön. Tu dis même pas merci. Du denkst, vielleicht brauche ich ihn wieder. Peut-être que tu dis j'en ai peut-être besoin de nouveau. Und weißt du mal, manchmal fühle ich mich so. Et tu sais, parfois je me sens comme ça. Gott macht seine Hand in mich hinein Dieu met sa main en moi dedans. und er braucht mich Il m'utilise. und ich predige, Je prêche, ich prophezeie, je prophétise, ich bete je prie. und dann kommt der Handschuh wieder in die Schublade hinein. Et alors le gant, après, il est remis dans le tiroir. Und das ist meine Berufung. Et ça, c'est mon appel. Könnte es deine Berufung auch sein? Est-ce que ce pourrait aussi être ton appel? Oder sagst du, nein, ich möchte ein schöner Lederhandschuh sein. Ou est-ce que tu dis non, non, j'aimerais être un beau gant en cuir? Ich möchte, dass jeder kommt und diese Handschuhe bewundert. Non, j'aimerais que chacun vienne et admire ce beau gant. Oder bist du bereit zu sagen, Ou est-ce que tu es prêt à dire, Herr, wenn du mein Leben gebrauchst Seigneur, si toi tu veux utiliser ma vie, und ich fühle mich so ein alter Handschuh, et je me sens vraiment comme un vieux gant,
Nein, ich gebe dir mein Leben. alors je te donne ma vie. Und wenn du willst, Et si tu veux, du kannst deine Hand in mich hineinlegen. tu peux mettre ta main en moi, Deine Hand in mich hineinlegen. ta main en moi, Und Gott wird dich gebrauchen. et Dieu va t'utiliser. Und ich glaube, das ist das, was diese Woche Gott machen möchte. Et je crois que c'est ce que Dieu veut faire cette semaine ici. Und ich habe gesagt, Herr, was ist da wichtig? Et j'ai demandé, Seigneur, qu'est-ce qui est important pour toi? Und er sagt es mit Piero, wir müssen uns entleeren. Et il disait, Pierrot, il faut que vous vidiez Alles unseres Wissen, tout notre savoir, unsere Meinung. notre opinion. Ich bin ein Gebetskämpfer. Je suis un intercesseur dans le combat. Ich bin ein Überwinder. Je suis quelqu'un qui surmonte les problèmes. Und Gott sagt, Dieu dit, vergiss es. oublie tout ça. Werde wie ein kleiner Handschuh ein Alter. Deviens comme un vieux gant comme ça. Und ich werde meine Hand in dich Et hineinmachen. je vais mettre ma main en toi. Und ich werde dich gebrauchen. Et je vais t'utiliser. Es ist kein leichtes Leben. C'est pas une vie facile. Es ist kein leichtes Leben, so manchmal wie sich so alter Handschuh fühlt. C'est pas une vie facile de se sentir comme ça, comme un vieux gant. Aber wir sind Diener Gottes. Mais nous sommes serviteurs de Dieu. Wir sind Dienerinnen Gottes. On est des servantes de Dieu. Wir sind errettet. On est sauvés. Wir sind Kinder Gottes. On est des enfants de Dieu. Und unser Leben gehört ihm. Et notre vie lui appartient. Wenn der Herr mich gebrauchen möchte als alter Handschuh, Et si le Seigneur veut m'utiliser comme un vieux gant, dann sage ich ja dazu. alors je dis oui Seigneur. Ich weiß, ich werde ewig bei ihm sein. Je sais que je vais être pour toujours dans l'éternité chez lui. Ich bin ein Königskind. Je suis un enfant de roi. Aber wenn ich diene, Mais quand je sers, bin ich ein Diener. je suis un serviteur. Ich bin nichts anderes als ein Diener. Je suis rien d'autre qu'un serviteur. Und ich möchte gern, Et je voudrais bien dass wir auf diesen Punkt kommen. qu'on arrive à ce point-là. Dass wir an diesen Punkt kommen und sagen, ich habe nichts zu geben. Qu'on arrive au point où nous disions « je n'ai rien à donner Ich bin kein richtiger Beter. ». Je ne suis pas un vrai intercesseur. Ich habe keine spezielle Salbung. Je n'ai pas une onction très spéciale. Ich habe keine viele Erfahrung. Je n'ai pas beaucoup d'expérience. Aber ich bin bereit, nicht zu sein. Mais je suis prêt à être rien Dass Gott seine Hand in mich hineinmacht. pour que Dieu mette sa main en toi. Ich habe den Glauben, Moi, j'ai la foi dass einige que certains, diese Woche werden das erfahren. que cette semaine, certains d'entre vous vont vivre cela. Du wirst es erfahren, Tu vas faire l'expérience. dass von dir etwas rauskommt, Que de toi, il y a quelque chose qui va sortir, wie eine Autorität ist, qui est une autorité, wo eine Kraft ist, qui est une puissance, dass du weißt, es bist nicht du. que tu sais que ce n'est pas toi. Du wirst nicht vor der Klagemauer jammern, Tu ne vas pas gémir devant le mur de lamentation, aber du wirst wissen, mais tu sauras das ist der Geist Gottes, wie durch mich fließt. que c'est l'Esprit de Dieu qui coule en moi. Hast du Sehnsucht danach? Est-ce que tu as soif de cela? Weißt du, es gibt frisches Wasser Tu sais, il y a de l'eau fraîche und es gibt Tümpel. et il y a comme ça des flaques d'eau. Und wenn du frisches Wasser trinkst, Si tu bois de l'eau fraîche, dann hast du keine Lust, dieses Tümpelwasser zu trinken, alors tu n'as pas envie de boire ces eaux de flaques d'eau, sondern du willst frisches Wasser. mais tu veux avoir cette eau fraîche. Und viele Christen, Et beaucoup de chrétiens, wenn sie beten, quand ils prient, ist so Tümpelwasser, wie rauskommt. c'est comme ça, c'est de l'eau sale, Du de marc. marc qui sort. Sondern ich glaube, Gott möchte frisches Wasser. Mais je crois que Dieu voudrait donner une eau fraîche. Ich liebe so die Babychristen, Moi, j'aime les enfants bébés chrétiens. die ganz frischgläubig sind. Ceux qui sont tout nouveaux chrétiens, Wenn die beten, quand ils prient, da kommt frisches Wasser raus. il y a une eau fraîche qui sort. Und manchmal gibt es Christen, Et parfois, il y a des chrétiens, die sind nicht reif, die sind überreif. ils sont pas mûrs, ils sont plus que mûrs. Und da kommt öfter so ein religiöses Tümpelwasser raus. Et alors, il y a souvent comme ça une eau de marc qui sort d'eux. Und ich möchte sagen, wir wollen uns lehren. Et je veux dire, on doit se vider. Ist gar nicht so leicht. C'est pas si facile. Wenn ich das sage, du musst heute Abend dann Magen leeren, Si je te dis ce soir, il faut que tu vides ton estomac, das ist gar nicht so schwer. c'est pas tellement difficile. Finger in der Hals Tu mets ton doigt dans la und gorge, alles kommt raus. tout sort. Du weißt ja, was du gegessen hast. Tu sais ce que tu as mangé. Aber manchmal im Geist etwas rauszulassen, Mais parfois dans l'esprit de laisser sortir quelque chose, das ist schwieriger. c'est plus difficile. Manchmal steckt so viel in unserem Unterbewusstsein. Parfois il y a tellement de choses qui sont dans notre inconscient.
Wir haben so viel Predigte gehört, On a entendu tellement de prédications. so viele Bücher On gelesen. a lu tellement de livres. Stimmt das? C'est juste ça. Kann das Gott manchmal löschen? Est-ce que Dieu peut effacer tout ça? Würdest du es ihm erlauben? Est-ce que tu lui autoriserais? Herr, lösch alles. Seigneur, efface tout. Was hat Paulus gesagt? Qu'est-ce que Paul a dit? Mein ganzes theologische Wissen. Tout mon savoir théologique. Und da war wahrscheinlich gute Sache Il y dabei. avait sans doute de bonnes choses là-dedans. Er wusste ganz genau, Il savait très bien. es muss weg. Il faut que tout soit Es effacé. ist Dreck. C'est de la saleté. Weil Jesus will ihm frisches Wasser geben. Parce que Jésus veut donner une eau nouvelle. Wegen dem hat er so wunderbare Briefe uns C'est pour ça hinterlassen. qu'il nous a laissé une lettre tellement merveilleuse. Das Alte ist weg. Tout ce qui est vieux est enlevé. Bist du sicher, dass du das möchtest? Est-ce que tu es sûr que tu veux ceci? Dass du heute Abend ins Bett gehst Que ce soir tu vas au lit und du bist leer. et tu es vide. Du hast nichts mehr, wie du in dir drin hast. Du sagst, ich bin ein Fürbitter. Tu n'as plus rien en toi qui dit je suis un intercesseur. Ich bist wie ein kleines Kind. Je suis comme un petit enfant. Und du gehst ins Bett heute Abend Et tu vas au lit ce soir, und du bist wie leer. tu es comme vide Und du hast nur noch Jesus. et tu n'as que encore Jésus. Sag Jesus, ich habe keine Ahnung, Et tu dis Jésus, j'ai aucune notion, aber ich möchte, dass du mais j'aimerais que toi, deine Hand in mich hineinmachst. que tu mettes ta main en moi, Deine Hand in mich hineinmachst. que tu mettes ta main en moi. Hast du Sehnsucht danach, Est-ce que tu veux cela? dass frisches Wasser von dir rauskommt, Que une eau nouvelle, pure sorte de toi wenn du betest. quand tu pries. Dass es einfach wie blubbert. Que ça fait des bulles, Dass es nicht etwas Altes ist, que c'est pas quelque chose de vieux, sondern etwas Frisches wie mais rauskommt. c'est quelque chose de frais qui sort de toi. Nicht von deinem Kopf, Pas de ta tête, sondern da von deinem Geist mais raus. là de ton esprit, Von deinem Geist raus. qui sort de ton esprit. Ich möchte, dass wir lernen, diese Woche im Heiligen Geist gehorsam zu sein. J'aimerais cette semaine que nous apprenions à être obéissants au Saint-Esprit. Und ich spüre, dass einige schon ganz stark jetzt berührt werden. Et je sens que maintenant plusieurs d'entre vous sont fortement touchés. Du spürst, dass in dir so viel rausgehen soll. Tu sens qu'en toi il y a tellement de choses qui doivent sortir, Auch dein Schmerz, aussi ta douleur, ein ganzes Wissen. tout ton savoir, Alles geht weg von dir. tout sort de toi. Es geht raus. Ça sort, Es geht ganz raus. ça sort complètement. Dass die Hand Gottes wieder in dich hineinpasst. Que la main de Dieu puisse de nouveau rentrer en toi. Gott möchte öfter seine Hand in dich hineinlegen. Dieu voudrait souvent mettre sa main en toi, Aber dein Handschuh ist so gefüllt, mais le gant est tellement rempli dass er nicht mehr kann. qu'il ne peut plus. Heiliger Geist, Saint-Esprit, du kannst es machen. toi tu peux le faire. Du darfst jetzt anfangen. Tu peux commencer maintenant, Dass wir uns wie entleeren. qu'on se vide maintenant, Dass alles rausgeht von uns. que tout sort de nous, Jetzt. maintenant, Jetzt. maintenant. Heiliger Geist, Saint-Esprit, beweg dich. bouge, Beweg dich. bouge ici, Beweg dich. bouge. Du darfst mit dem Heiligen Geist anfangen zu sprechen. Tu as le droit de commencer à parler avec le Saint-Esprit. Es ist so, wie du etwas rauskotzen möchtest. C'est comme si tu voudrais sortir, quelque chose sort de toi, tu voudrais le vomir. Etwas wie raus muss. Il y a quelque chose qui doit sortir de toi. Etwas, was du so festgehalten hast. Quelque chose que à quoi tu t'agrippais comme ça. Etwas, was dir gehört. Quelque chose qui t'appartient. Und Gott sagt, gib mir's. Dieu dit, donne-moi-le. Lass es raus. Laisse-le sortir. Ich möchte so gern meine Hand in dich hineinlegen. J'aimerais comme ça, moi, mettre ma main en toi. Ich würde so gern es machen. J'aimerais tellement le faire. Ich würde so gern dich gebrauchen. J'aimerais tellement t'utiliser. Ich möchte es so gern machen. J'aimerais tellement le faire. Aber ich kann nicht. Mais je peux pas.
Lerne es zu geben, Apprends à donner, zu sterben, à mourir, es rauszulassen. à laisser sortir. Ist jemand da? Il y a quelqu'un qui est là. Du hast fast so wie etwas, was du brechen möchtest. Tu sais, comme si tu avais quelque chose en toi, tu as envie de le vomir. Das müsste raus von dir. Il faut que ça sorte de toi. Wenn du gerade spürst. Si tu sens ça maintenant Und du hast Sehnsucht zu sagen Ja. et tu as envie de dire oui, Und du möchtest am liebsten dich hinknien de préférence tu voudrais maintenant t'agenouiller und sagen, Herr, ich will es abgeben. et tu dis Seigneur, j'aimerais maintenant donner ça. Dann mach es. Alors fais-le. Schau nicht auf die anderen. Ne regarde pas aux autres. Spür, wie etwas weg will gehen von dir. Tu sens que quelque chose voudrait s'enlever, sortir de toi. Du darfst dich einfach hinknien. Tu as le droit de t'agenouiller. Du kannst es am anderen Platz oder du kannst es nach vorne machen. Tu peux le mettre là à ta place ou tu peux venir devant. Aber ich spüre, wie gerade der Heilige Geist wirkt. Mais je sens que le Saint-Esprit agit. Es geht weg. Ça s'enlève. Es geht weg von dir. Ça s'enlève de toi, ça sort. Du wirst so wie ganz klein, so etwas wie stirbt in dir drin. Et tu vas voir qu'il y a quelque chose qui va mourir en toi. Es geht weg. Ça s'enlève. Es ist Zeit der Befreiung. C'est un temps de libération, Der Befreiung. de délivrance. Bei jemandem spüre ich, wie gerade so Tod weggeht. Je sens que j'ai quelqu'un, la mort s'enlève. Du hast so Eindruck, alles war tot in dir drin. Tu avais l'impression que tout était mort en toi. Du hast so viel Wissen Tu as tellement de savoir. und es ist so viel Tod in dir Et drin. il y a tellement de mort en toi. Und der Herr sagt, der Tod wird weggehen Et von le dir. Seigneur dit, la mort va sortir de toi. Und du wirst frisches Wasser wieder Et bekommen. tu recevras de nouveau une eau fraîche. Von dir wird frisches Wasser rauskommen. De l'eau fraîche va sortir de toi. Du wirst nach Hause Et gehen. tu vas rentrer chez toi. Und wenn du anfängst zu beten, Et quand tu commences à prier, du wirst den Eindruck haben, es kommt frisches Wasser et tu vas raus. voir qu'il y a de l'eau fraîche qui va sortir de toi. Es kommt, Ça vient, es kommt. ça vient. Vater, und Flüche werden zerbrochen. Et Père, les malédictions sont brisées. Gerade hier, Maintenant ici, wo Leute über dich sagen, gesprochen où haben. les gens ont dit des choses sur toi. Und du hast es gefressen. Et tu l'as pris, tu l'as avalé, toutes ces Und choses. es geht raus von dir. Ça sort de toi. Du bist nicht das, was andere gesagt haben. Tu n'es pas ce que les autres ont dit de toi. Du bist nicht das, was andere gedacht haben über dich. Tu n'es pas ce que les autres ont pensé de toi. Dieser Tod geht weg von dir. Cette mort s'enlève de toi, elle te quitte. Geht weg von Elle dir. te quitte. Und Vater, Et Père, ich danke dir, je te remercie dass schon heute Abend que ce soir, deine Hand gerade jetzt Menschen reingeht. que ta main entre dans les personnes ce soir. Es sind zwei Leute hier, Il y a 2 personnes ici. er wird Träume von Gott bekommen. Vous allez recevoir des rêves de Dieu Heute Nacht. cette nuit. Eine von den beiden wird heute Nacht ganz klar wach sein. Une de ces personnes va être clairement réveillée cette nuit. Und die Hand Gottes wird in dich hineingehen. La main de Dieu va rentrer en toi. Und du wirst heute Nacht beten. Et cette nuit, tu vas prier. Und der Himmel wird offen sein über dir. Et le ciel va être ouvert au-dessus de toi. Wie du es vielleicht noch nie erlebt hast. Peut-être que tu n'as jamais vécu ça. Der Himmel wird ganz offen sein. Le ciel va être tout ouvert au-dessus de toi. Und du wirst eine ganze Weile beten. Et tu vas prier un long moment. Und da wirst du wissen, jetzt kannst du schlafen. Et alors tu sauras, maintenant tu peux dormir. Wow, es ist etwas ganz Neues, wie kommt. C'est quelque chose de tout nouveau qui va venir. Und der Herr möchte dir sagen, Et le Seigneur veut te dire, du bist mein Kind. tu es mon enfant. Du bist meine Fürbitterin. Tu es mon intercesseur, mon intercessrice. Du bist mein Fürbitter. Tu es mon intercesseur. Es ist eine neue Zeit, wie kommt. C'est un nouveau temps qui vient. Du wirst erleben, Tu vas vivre dass hier in Tunesien que ici, en Tunisie, wird der Himmel aufgehen für dich. le ciel va s'ouvrir pour toi. Du wirst wieder lernen, unter einem offenen Himmel zu sein. Tu vas de nouveau apprendre à être devant un ciel ouvert. Es ist jemand hier, Il y a quelqu'un qui est là.
Das Thema Flüchen hat dich so angesprochen die letzte Zeit. Le thème de la malédiction t'a vraiment touché les derniers temps. Und ich sehe, wie die Sachen in deiner ganzen Familie geschehen sind. Et je vois qu'il y a des choses qui se sont passées dans ta famille. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, diese Woche cette semaine, wird es dir Offenbarung geben. je vais te donner des révélations. Und du wirst Flüche zu brechen. Et toi, tu vas briser les malédictions. Du wirst lernen, Flüche zu brechen. Et tu vas apprendre à briser les malédictions. Du wirst Autorität bekommen, Tu vas recevoir une autorité Flüche zu brechen. pour briser les malédictions. Flüche zu brechen. Pour briser les malédictions. Das kommt gerade. Ça vient maintenant. Es ist jemand, du bist krank, Il y a quelqu'un qui est là, tu es malade. du hast ein Problem mit deiner Leber. Tu as un problème avec ton foie. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, ich werde dich diese Tage heilen. ces jours-ci, je vais te guérir. Du wirst nach Hause gehen Tu vas rentrer chez toi. und das Problem mit deiner Leber ist weg. Et ce problème avec ton foie est fini. Und es hat eine Bedeutung. Et ça a une signification. Es ist ein Beweis, dass Gott dich ruft als Fürbitter. C'est la preuve que Dieu t'appelle en tant qu'intercesseur. Es ist nicht Zeit zu sterben. Il n'est pas temps, c'est pas le moment de mourir. Es ist Zeit, ein Fürbitter zu sein. C'est le moment d'être un intercesseur. Es werden diese Woche Cette semaine, außergewöhnliche Zeichen geschehen. il y a des miracles extraordinaires qui vont se Es passer. sind Zeichen. Des signes, Sie werden hier diese Woche geschehen. ils vont se passer cette semaine. Und viele werden Befreiung Et bekommen. beaucoup vont avoir de la délivrance. Komm, atme es gerade ein. Viens, inspire profondément. Atme es gerade ein. Inspire maintenant. Bleibt einen Moment, es ist eine prophetische Salbung hier. Restez un moment encore, il y a une onction prophétique maintenant. Lass es einen Moment geschehen. Laisse-le maintenant agir. Bleib einen Moment in der Gegenwart Gottes, Reste un moment dans la présence de Dieu, solange wie du Sehnsucht hast. aussi longtemps que tu le veux. Und dann, die wie müde sind, Et ceux qui sont fatigués, dürft danach ins Bett gehen. vous pouvez aller vous coucher. Und ich wünsche dir eine gute Nacht. Je vous souhaite une très très bonne nuit. Aber wenn der Heilige Geist gerade noch arbeitet bei dir, Mais si le Saint-Esprit travaille encore en toi, lass es geschehen. alors laisse-le agir. Lass es geschehen. Laisse-le agir. Trinke von mir. Trinke von mir. Trinke von mir, mein Kind. Mein Sohn, meine Tochter.
Spürst du mich nicht? Ich liebe dich,
Schon heute Nacht begegnest du mir von Angesicht zu Angesicht. Ich schaue in deine Augen und sehe nur Liebe für mich.
Ja, und Jesus, wir sind hier, weil wir wissen, dass du gut bist. Danke, dass du so gut bist. So gut zu deinen Kindern. Und wir sind so froh, dass wir hier sein dürfen in deiner Gegenwart. Wir wünschen euch eine wunderbare gute Nacht in seiner Gegenwart.